Sur le môle, jonché d'agrès, de lourds ballots, debout, le luth en main, parmi ses matelots, il entonna son chant. Mer immense et profonde, dès son premier prélude, il déroula ton onde. Et jamais, non jamais, ni le vent de ses bords, ni le flot soulevé qui s'exhale en accord, n'eurent les sons divins et les parfums sauvages de ce chant qu'il jetait à l'écho des rivages. Il disait tour à tour, variant son tableau, les différents labeurs de l'homme errant sur l'eau. Il comptait le départ vers les terres lointaines. On fixe les agrès, on dresse les antennes. La voile s'enfle, on part. L'écume en flocons blancs s'ouvre au vaisseau rapide, elle sonne à ses flancs. Et, dans l'heure du matin, le pilote à la poupe offre au Dieu éternel tout le vin d'une coupe. Puis c'est à chaque lieu qu'on salue en passant, les îles et les caps au matin blanchissant, les cités. Voici Cume ou Samos, ville sainte. Voici Ignos ou Corcyre ou la verte Zacinthe. Enfin du noble Ulysse, aimé de Calypso, il chante les douleurs et l'indigent vaisseau. Seul, sur ce bois flottant qu'il mène avec sagesse, Ulysse avait quitté l'île de la déesse. Quel cieux pour l'exilé, quel toit vaudra le sien. Vers le rivage ami d'un roi phéacien, il navigue d'abord. Déjà, terre fleurie, se montre sur la mer la riante chérie. Ces montagnes au loin grandissent lentement. Il y touchait bientôt. Neptune, à ce moment, sur son frêle radeau vit le fils de Laërte. Neptune dès longtemps s'acharnait à sa perte. De sa main redoutable, il saisit le trident. Il en frappe la mer et, tout à coup, grondant, sous les vents échappés du gouffre des nuages, le terrible océan roule ses flots sauvages. Ulysse, en proie au Dieu qui revient l'assaillir, sent ses genoux trembler, son cœur défaillir. Malheureux, en effet, voici ma fin prochaine. Contre tous ces fléaux qu'un bras jaloux déchaîne, à moi-même réduit, je reste sans pouvoir. Que cette mer est sombre et que ce ciel est noir. Oh, plus heureux 100 fois ceux qui, pour les Atrides, tombèrent devant Troie en soldats intrépides. Ils trouvèrent, du moins, un trépas glorieux, tandis que moi, rebut des hommes et des dieux, cadavre qui jamais n'aura de sépulture, je vais de flot en flot errer à l'aventure. Comme il parlait encore, une montagne d'eau croule et disjoint les haies du fragile radeau. Loin de ce frêle appui, le fils du vieux Laërte est lancé tout à coup sur la vague déserte. Le mât brisé s'abat et, rapide haillon, la voile suit le vent, mêlée au tourbillon. Longtemps le naufragé sous l'eau qui se replie demeure et se débat, la tête ensevelie. Il en remonte enfin, trempé du sel amer, saisit un madrier qui roule sur la mer, et, pressant des genoux ce tronçon de mâture, ressemble au cavalier qui mène sa monture. Sur cette immense mer, privé de tout secours, le vaillant naufragé fut ballotté 2 jours. Les vents tombaient enfin, la 3e aurore, comme une fleur de l'onde, il voit la terre éclore. Salut blanche et chérie, asile hospitalier. Après 1000 douleurs, près de les oublier, il approche, il atterre cette rive sûre. Un fleuve le reçoit dans sa verte embouchure. Salut fleuve, et vous, bois qui trempez vos rameaux. Certes, un faible mortel, vainqueur de tant de maux, mérite qu'un Dieu même avec honneur l'accueille. Il dit, baise la rive, y trouve un lit de feuilles. Et toi, fleuve sacré, fleuve au lit sombre et doux, tu l'endors à la fin, couché sur tes genoux.